Di ekkan hoyek shobdo hoda hobatte mui arombo gorongor. Ecche Poritran Sutro, aro sei loge Otto Poriskar. Tothagoto Sommok Sombuddho hotte, manujor jormo obo bile pranir moddhe, amiyo ek prokar prani, pranir moddhe begottun bejinede uttom prani olonge ei manuchun, manujo jormo. Hille manujo jormo oinede begottun uttom? Manujo jormo uttom ei harone, ei manujo jormottun dugo mukti nirban pottan inede togene suk paide. Ei manujo jormottun Tothagoto Sommok Sombuddho, te Buddhotto lab gurinei nirban hinade, mahaporinirban hinade peyede. Te ecche ami manujo jormo peyei, manujo jormo peinei pei sei jibonanore bana ela pela guri hinade pelenei, tar olode manujo jormo peinei begar. Atte mano na elore elo, gelore gelo. Ecche hinade manujo jormo peyei, giritti gora pore, giritti gorilong, girihi somilong. Bana bile giritti gora pore ta manujor jibonor hinade, iya, jibonor hinade siyen uddesho lokko hinade siyen noi. Manujor jibon ekmatro uddesho lokko olode, oporede dugor mukti nirbanan togana. Te dugo mukti nirbanan hinade togebatte olode ekku jormo hinade dugo mukti nirban no pebong to. Ami manjo pije pije, pije pije, pije pije gurile no obo. He, manye hi gotton, hi no gotton, manye hi hodon, hi no hodon, hinade siyen. Mor hinade hi, mo monane hi gore, mui hi gorongor, mo kormogan hi kormo gorongor. Iyeni amattun hinade sob somoi khiyal raga porede manujor jibonor moddhe. Bana songsarot elung hinade, hi hoi, giro jonmo elung, lega sigilung, lega pora gurilung, lega pora guri guroi hinade giri, hinade po bo, hinade por, hinade po boi, bo lobar upojukto olo, po bo bo lolo, bo loilo hinade giritti songsar gurilo. Siyen hinade, siyen olode bana songsarik dhormogan hinade bana palon gorede. Nijo kormogan hinade honodin hinade ekka poripunno no gorer. Nijo kormo hi? Nijo kormogan ekkan daitto, kortobbo hinade je ekkan nijotte thai. Poribarotte do hinade daitto kortobbo iyen age, age. Kintu nijotte ekkan hinade je daitto kortobbo, ei nijor daitto kortobbogan ami puri peleyoi. Ami dhormo achoron guribar puri peleyoi. Iya hinade mondir, bhante, igunore hinade ami puri peleyoi. Ar manujo jormo loyei, jodi seni jodi hinade amar kormoganot jodi hinade kusol kormo, ei dhormo, dhormor achoron, dhormor hinade niti adorsho jodi hinade ami palon no gurile, sale manujo jormo hinade begar guri jormo lona oide. Ei otit jormot hinade punyor phole, kintu ei jonommo gelegoi aro hi ebong oi, hi no ebong, hono thik nei. Te Buddho iyen noi je, Buddho hoyede bek poran bola ami kormor ugure nirbhor gorede. Ami je hoi, ite gorib, ute majon, ute dharmik, ite dharmik, mo dik dige dharmik ole noi, soritro di dharmik o puribo. Bana mono di hinade dharmik ole no obo, o hinade mui hinade ei dhormo manong, utare pujong, etare pujong, undi ei gocchong oi, ei mono di dharmik ole no. Kormo di dharmik o puribo, kiyelai Buddho hoyede, "Sabbe satta kammassaka kammadayada kammayoni kammabandhu kammapatisarano. Yang kammang karissami kalyanang va pabakang va tassa dayada bhavisshamiti." Kormo amar olode begottun bej hinade, amar kormogani sorboshreshto. Hi kormo gurir ami hinade amar sei kormogan hinade amattun gora pore. Ebong kormor moddheyo hinade ekkan grihi kormo age. Grihi kormo judi hinade ami dole poripunno guri judi grihi kormogan palon guri no pari de, ami je hoide ute gorib, ute gorib, nijei gorib, goribot puri jebong. Karon grihi kormogan hinade mui dole guri palon no gorongotte. Je grihi kormo, dhormot agi, je grihi dhormot age, sei manuccho judi grihi kormogan judi te hinade poripunnota no gore de oi, poripunno bhabe hinade daitto palon de, hinade responsibility gyan hinade palon guri no pare de oi. Te ei hinade bana grihi dhormo palon, iya, grihi dhormot somana age, somme ar hissu daitto kortobbo hissu nei. Sei loge loge hinade amattun aro je Amar nijor hinade je ekkan kormo age, kusol kormo, okusol kormo, diyen kormo age. Te ubon gurir, grihi dhormot somine hon kusol kormo gorongor, kusol kormo gurinei guri hinade mui mo girittibo hinade palon gorongor. Mor giritti songsar hinade iye hinade mui salei jangor, na okusol kormo gurinei mor giritti songsar palei jangor. Iyeni amattun sa puribo. Karon kormogani hinade amar siddhanto guribo de, bobissote hi ebong goi. Ami hudu jebong ei jonomot, iye sej ole ami hudu jebong. Kormogane siddhanto guribo. Amar je kormo guribong, se kormogane siddhanto guribo de hudu jebong. Kusol kormo golle ami hinade obossoi aro hudur bobissote manusso hule, manujo hule hinade jormo loinei loi aro hinade gome dale dhormogan palon gurinei dhormogan hinade dhormor niti adorsho hinade podot solinei soli aro hinade mui hinade aro ei songsarottun gelegoi hinade aro manusso jormot. Ei sine jormei jormantor kusol kormo gurinei guri se kusol kormor punyor phole ei dugo mukti nirban hinade paide. Bana bile songsarot elung, lega pora bap mai sigelak, lega pora sigilung, girihi dhormo bap mai hinade iye guri dilak, girihi dhormot somilung, hono et nei, bet nei, hinade ei ejer por olli bhat hangor, bhat pet purer, bhat hangor, berana age berangor, somajje loi hoda hona age hoda hongor, hintu nijor ekkan hinade sinte dhara je Buddho dhormo obolombi ami, Buddho dhormo iyen maniye, ami bishom bhaggoban de. Hila bhaggoban? Buddhor sasonor hale ami jormo loye de. Ikko emon somoy ebode Buddhor ei dhormor hoda, dhormor achoron guribar hinade somoy no thebo, sibe olode sonyokal hoi. Na dhormo sinibong, na ma bap sinibong, na bei bonno sinibong, guru sagolo sanye. Seheragan olode hinade manujo sanye, akkolani hinade guru sagolo sanye obo goi de. Te dhormo no thebo de sekke. Sei somoyot judi jormo loyede oi, sittun hinade uddor ode goi, sei somoybot jormo lole goi, hono dhormo nei, kichu nei, norok sara do hinade peye, osur peret hinade tijjok, tijjok, sei seran je opai age, se opai sara hono iye hinade, iye uddor nei. Opai sara hono je jaga nei, opayot ja puribo, oi ja puribo. Se opayot gele mage hinade ki aro hinade bobissote hinade manusso jormo pebo, pebar hinade sombhob hinade bohut hom. Judi ba jorme jormantore, otit jormo, jorme jormantore kusol kormo punyor phol judi thaide oi, hoito hinade odu bobissote hinade atte guri se iyettun se opayottun hinade ami manujo hule jormo loi pari. Senotte amattun ki je hinade ei jonomot, prottek jonomot hinade amattun kusol kormo gora pore. Ami ki guri? Grihi songsar palebatte bebsa guri, sagori guri, hillai ei hinade gor ecche hi lagibo, pocchu aro onyo hissu lagi pare. Kecche grihi dhormo hokke hi lage hono thik thik nei. Thik todrup manujor jibonot o punyogan hinade hokke hi lage hono hobor sugor nei sen. Hono iye nei hinade, nirdisto nei. Hokke punyogan lage. Karon manuj punyor phole hinade iho jibonot o suk paide, poroborti jibonot o suk paide. Okusol kormor phole noi. Pabor phole noi. Te senotte amattun sinde gora pore manujo dhormo peyei, se manujo dhormobore sartok guribatte amattun kusol kormo gora poribo. Iyen noi je ekjone, hi hoi, ui sigon dakke bo honne, o, iye, amare solon de. Bam, atte je tai, uttoi molle. O holona to hanani de ba, iya, hobaboi ure neje. Hani, iya, hi hoi, hobaboi mo hanan nilo de ringiye no sei. Thik sannye guri dumurileyo no obo. Dole bujo puribo, kormoganore bujo puribo, ki kormo gorongor mui. Sei kormoganore hinade amattun bujo puribo. Sei kormogan amar niti adorsho bo hinade amar palon gora puribo. Te senottei ami manujo dhormo peye jogon, sei manujo dhormobore sartok guribatte grihi dhormot agi do agi, grihi dhormot ago do ago tumi, ami do hinade aje probojjat dhormo. Tumi grihi dhormot ago, se grihi dhormogan dole dale hinade palon guribatte tomattun gom sinde lagibo, kusol sinde lagibo, kusol bhabona lagibo, kusol kormo lagibo, kusol podot hinade tomattun niti adorsho bhabe hinade tomattun sola poribo. Te amiyo je hinade probojja dhormo agi, probojjar jibonot agi, probojja dhormo hi amattun bujine buji, sei probojja dhormo podot hinade amattun sola puribo. Iyen noi je ami probojja loye hinade bek kisu, ami hinade jebongoi, ekko guarantee agede ami hinade debo hulot, Brahmo hulot nirban jebongoi noi. Kormogane hinade siddhanto guribode ami no guribong. Kiyoi guri no paribong ami nirban jebong ne, manusso hule ebong ne, na peredo hule jebong, na norogot jebong. Kiyoi siddhanto guribong? Kormogane siddhanto. Jate amattun kormogan guri ja puribode. Hi kormo? Siyen kusol kormo. Buddho degede pot. Dan sil bhabonar moddhe jibonan hinade salene salene ja puribo. Sekkete hinade aro manujo jormo pebar hinade sombhabona de. Karon prai hinade manuj ami amar inje ninde pijum na kisu hinade monot je udi jai oi. Te siyeni do hajei oro noi porjonto siyeni hinade iri no paribong. Kintu tobuo jekke hinade ucchen age, jotokkon ucchen thai, sedokkon ede amattun gom ham gurinei guri jibon jabon gorana amattun obossoi dorkar. Te senotte bej lamba suguro no hone. Ecche de tumi je kusol kormo, iyeno ekkan hinade kusol kormo. Karon ekkan agede seba paniye bile gara pore. Ekka ekka, ekka ekka kusol kormo gurinei guri, mane senire hinade se kusol kormor punyor pholani hinade amattun joma poribo. Jen girir moddhe bebsadari bante ekkan jinijottun hi goronne, 1 tenga, 8 ana lab gurinei hinade tara dogan salande. Jara bebsa goronde. Te sei 1 tenga 8 ana guri gotte, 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 gotte tarar hinade dogan, tarar bebsa hinade dangor guri hinade. Kintu se bebsa gotte niti adorsho lagibo. Bebsa do jodi niti adorsho hin onne diye, se bebsa hinade honodin pullo noi. E je nei, se nei. E thik todrup manujo dhormo yo se janye. Manujo dhormo lolong, ei loye elore elo, gelore gelo, aro hinade udur bobissotot hi obo hinade hono thik thik nei. Iyante niti adorsho hinade je hono kormot, je hono podot niti adorsho bo obossoi dorkar. Iyante ecche je tumi hinade bhikkhu songhore pindu dan, Buddho murti, otto poriskar, hajar batti dan goror, ei kusol kormor punyor phol tomar loge loge thebo goi de. Iyeni keyo hari loi patto noi. Ei kusol kormo punyor phol jorme jormantor tomare hinade saba, nijor sababo janye guri hinade sari no jai. Ei kusol kormo punyor pholo tomare sari no jebo. Aro odur bobissote jorme jormantor anye kusol kormo punyor rasi joma gurine guri odur bobissote jati dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukkottun muktir pottan nirban sakkat guri paro para. Iyen kamona ebong songho pokkottun ashirbad dinei mo badi hodani duje dilung.